Vêpres de la semaine 1. Le jeudi. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche publiera ta louange. Allons vers le Seigneur avec des chants de joie. Joie et lumière de la gloire éternelle du Père. Le très haut, le très saint, ô Jésus-Christ. Oui, tu es digne d'être chanté dans tous les temps par des voix sanctifiées. Fils de Dieu qui donne vie, tout l'univers te rend gloire. Joie et lumière de la gloire éternelle du Père. Le très haut, le très saint, ô Jésus-Christ. Parvenus à la fin du jour, contemplant cette clarté dans le soir, nous chantons le Père et le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. Joie et lumière de la gloire éternelle du Père. Le très haut, le très saint, ô Jésus-Christ. Quand j'ai crié vers toi, Seigneur mon Dieu, tu m'as guéri. Je t'exalte, Seigneur, tu m'as relevé. Tu m'épargnes les rires de l'ennemi. Quand j'ai crié vers toi, Seigneur mon Dieu, tu m'as guéri. Seigneur, tu m'as fait remonter de l'abîme et revivre quand je descendais à la fosse. Fêtez le Seigneur, vous, ses fidèles. Rendez grâce en rappelant son nom très saint. Sa colère ne dure qu'un instant, sa bonté toute la vie. Avec le soir viennent les larmes, mais au matin les cris de joie. Dans mon bonheur, je disais, rien jamais ne m'ébranlera. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'avais fortifié sur ma puissante montagne. Pourtant, tu m'as caché ta face et je fus épouvanté. Et j'ai crié vers toi, Seigneur, j'ai supplié mon Dieu. À quoi te servirait mon sang si je descendais dans la tombe? La poussière peut-elle te rendre grâce et proclamer ta fidélité? Écoute, Seigneur, pitié pour moi. Seigneur, viens à mon aide. Tu as changé mon deuil en une danse, mes habits funèbres en parures de joie. Que mon cœur ne se taise pas, qu'il soit en fête pour toi, et que sans fin, Seigneur, mon Dieu, je te rende grâce. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je rendrai grâce au Seigneur en confessant mon péché. Heureux l'homme dont la faute est enlevée et le péché remis. Heureux l'homme dont le Seigneur ne retient pas l'offense, dont l'esprit est sans fraude. Je me taisais et mes forces s'épuisaient à gémir tout le jour. Ta main, le jour et la nuit, pesait sur moi. Ma vigueur se desséchait comme l'herbe en été. Je t'ai fait connaître ma faute, je n'ai pas caché mes torts. J'ai dit, je rendrai grâce au Seigneur en confessant mes péchés. Et toi, tu as enlevé l'offense de ma faute. Ainsi, chacun des tiens te priera aux heures décisives. Même les eaux qui débordent ne peuvent l'atteindre. Tu es un refuge pour moi, mon abri dans la détresse. De champs de délivrance, tu m'as entouré. Je vais t'instruire, te montrer la route à suivre, te conseiller, veiller sur toi. N'imite pas les mules et les chevaux qui ne comprennent pas, qu'il faut mater par la bride et le mors, et rien ne t'arrivera. Pour le méchant, douleurs sont nombreux, mais l'amour du Seigneur entourera ceux qui comptent sur lui. Que le Seigneur soit votre joie, exultez, homme juste. Homme droit, chantez votre allégresse. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. À toi nous rendons grâce, Seigneur, Dieu de l'univers, toi qui es, toi qui étais. Tu as saisi ta grande puissance et pris possession de ton règne.
Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. » Les peuples s'étaient mis en colère, alors ta colère est venue et le temps du jugement pour les morts. Le temps de récompenser tes serviteurs, les saints, les prophètes, ceux qui craignent ton nom, les petits et les grands. Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. Maintenant, voici le salut et le règne et la puissance de notre Dieu. Voici le pouvoir de son Christ. L'accusateur de nos frères est rejeté, lui qui les accusait jour et nuit devant notre Dieu. Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. Ils l'ont vaincu par le sang de l'agneau, par la parole dont ils furent les témoins, renonçant à l'amour d'eux-mêmes jusqu'à mourir. Soyez donc dans la joie, cieux, et vous, habitants des cieux. Nous te rendons grâce, ô notre Dieu. La parole de Dieu dans la première lettre de Saint Pierre, chapitre 1, versets 6 à 9. Tressaillez de joie, même s'il faut que vous soyez attristés pour un peu de temps encore par toutes sortes d'épreuves. Elles vérifieront la qualité de votre foi qui est bien plus précieuse que l'or. Cet or, voué pourtant à disparaître, qu'on vérifie par le feu. Tout cela doit donner à Dieu louange, gloire et honneur quand se révélera Jésus-Christ, lui que vous aimez sans l'avoir vu, en qui vous croyez sans le voir encore. Et vous tressaillez d'une joie inexprimable qui vous transfigure, car vous allez obtenir votre salut, qui est l'aboutissement de votre foi. Tu es le chemin, la vérité, la vie, Jésus, Fils de Dieu. Tu es le chemin, la vérité, la vie, Jésus, Fils de Dieu. Qui veut trouver le Père doit passer par toi, Jésus, Fils de Dieu. Tu le conduis vers la joie sans déclin. Tu es le chemin, la vérité, la vie, Jésus, Fils de Dieu. Par la force de son bras, le Seigneur relève les humbles. Mon âme exalte le Seigneur, oui, exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante, désormais tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fit pour moi des merveilles, saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Déployant la force de son bras, il disperse les superbes. Il renverse les puissants de leur trône. Il élève les humbles. Il comble de bien les affamés, renvoie les riches les mains vides. Il relève Israël, son serviteur, et il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères, en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu est notre espérance. Il est notre secours, supplions-le. Regarde, Seigneur, tes enfants. Dieu, notre Dieu, tu as scellé avec ton peuple une alliance éternelle. Fais revivre en nous les merveilles de ton amour. Regarde, Seigneur, tes enfants. Devant la violence des vents contraires, que le souffle de ton esprit rassure les croyants. Regarde, Seigneur, tes enfants. Que la cité terrestre ne cherche pas à s'édifier sans toi, et ceux qui la construisent n'auront pas travaillé en vain. Regarde, Seigneur, tes enfants. Que la fidélité soutienne ceux qui luttent,
que notre amitié pacifie ceux qui souffrent. Regarde, Seigneur, tes enfants. Que nos frères défunts entrent au nombre des bienheureux. Qu'un jour ils nous accueillent dans ton paradis. Regarde, Seigneur, tes enfants. Nous prions à toutes vos intentions. Ensemble, nous prions. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. En célébrant la mémoire de Sainte Scolastique, Seigneur, nous te prions, fais que nous sachions, nous aussi, te servir avec une charité sans défaut et goûter la douceur de ton amour. Par Jésus-Christ notre Seigneur. Que le Seigneur nous bénisse, qu'il nous garde de tout mal et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Bénissons le Seigneur, nous rendons grâce à Dieu.